Siahcun caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biak Pathian min thangṭhat siseh. Kan hnu zarh kan cawnmi kha kum thong pennak hlei in caan donghnak i tu lio kan focus mi cu kum thong pennak kong kha si. Kum thong pennak i hmuhning phunthum kan chimmi kong atu hi phunthumnak le a donghnak bik si. A min ahcun amillennialism ti kha si. Tutan ah mah ti hi van zoh usih tiah kan van i thimmi si. Video si tlawmpal te cu sia zong rem deuh lo lai na tiin a herhmi kha cu i hal khawh peng zong si ko ti kha van chim ta ka duhmi si. Le amillennial hi zei ruangah dah kan rak cawn ciami premillennial timi le kan hnu zarh kan zohmi postmillennial timi kum thongkhat pennak hi vawleicung bak ah a um lai tiah a zumtu hna premillennial pawl le cucun Khrihfabu nih hin pennak hon pennak a chuahpi lai silole pennak kha a zik a phakpi lai i cu pennak zik a phak hnu lawngah Khrih a rak ṭum ṭhan lai timi cawnpiaknak post millennial timi kan hnu zarh kan zohmi kha le tutan kan cawnmi hi zeidah ai dannak te si ti si ahcun anih cu hi pennak tiah timi hi atu hrimhrim hin a um cang i cu pennak cu zeitik in dah ai thawk ti si si ahcun Jesuh Khrih a thi i a thawh ṭhan le cangka khan ai thawkmi si i Jesuh Khrih nih a thisen in biakamnak thar a tuahmi cu Khrihfabu chan kan timi kha cu kum thongkhat tiah biathlam pakul i a chimmi kha kum thongkhat cekci kha chim duhmi si loin symbol a thlamtu si i kum thongkhat timi cu a caan saupi kha a chim duhmi si. Cucu Jesuh Khrih a thawh bak khan Satan ṭhawnnak zong cu Satan zong cu khur chungah a thlak timi kha Satan ṭhawnnak zong cu a ri khiah piak si cang i cu hlan bantuk i Biakam Hlun hna tahchunhnak ah vancung khua kai ve in Pathian mi fale hna sinah ṭhu in Job hna sualphawt ti bantuk cucun zumtu hna zong sualphawt ti bantuk kha tuah kho ti loin Jesuh Khrih nih Satan ṭhawnnak kha a ri a khiah piak cang i cu hlan ah ram ram a ram ram in mi a hlan tawnmi zong kha hleng kho ti lo ding in Jesuh Khrih nih a ri khiah piak cang i thawngṭha bia tu cu vawlei khuaza ram kip ah Jesuh Khrih thawngṭha kha karhter a si i Satan muihnak tang a ramram in um ti zong kha um kho ti lo i cuticun hi kan umnak atu chan hi cu kum thong pennak chan Khrih nih a penmi chan Satan ṭhawnnak kha a ri khiahpiak chan ah kan um ko tiah a timi kha an si. Le cu an i kum thong pennak kha bantukin an zumh ve lo caah khan hitihin duhsah tein Khrihfabu nih thawngṭha cu chim lengmang ko lai i Khrih a rak ṭum hlan tu ah hin thawngṭha bia hi vawleicung miphun vialte sinah chimphuan a si lai i cu bantukin Khrih a ṭum lai ahcun zumtu tampi a timi zong kha apostasy tiah kan timi zumhnak le an pial te lai i khi tikah hremnak zong hi duhsah tein a fak chin lengmang lai. Hremnak kha khi khi kum thongkhat pennak lai lawngah a um lai timi kha cu hlan Pathian a cawnpiakmi si kha kha zum loin hremnak cu zumtu hna hremnak cu Khrihfabu ai thawk le cangka te khan a um peng ko i emperor tampi nih hrem an rak tuar pinah tu zongah vawleicung khuaza ram kip ah zumtu cu hrem an si peng ko i sihmanhsehlaw khi tikah cun vawlei pumpi huap hin hremnak a hlei in a fah khun caan zong kan phan te lai. Cucu Khrih a rak ṭum ṭhan lai a si te lai ti kha a zummi si a zummi kan si. Keimah zong nih ka zumhmi si. Cun rapture a thli tein zumtu hna lak timi zong kha um loin Jesuh Khrih tu kha cu a caan a za ti tikah a hong ṭum te lai i voi hin a ṭumnak kha rak ṭum te lai. Cu tikah cun atu lio i thi ciami hna zumtu pawl thlarau i ummi pawl kha hon ṭumpi hna lai i cu ahcun kannih zong kha Thessalon kuat khat chung i a ngan pali chung kan hmuh bantukin kan pum hi chikkhat te ah thlen a si lai i cun sunparnak pum in kan kal lai i zum lotu vialte hna le Satan le party pawl kha biaceih si lai. Cu dih hnu ahcun annih kha zungzal hell ah thlak an si lai, kannih kha zungzal pennak chungah kan lut colh ko lai. Cucaah karlak ah kum thongkhat kha a um hrimhrim lai lo. Jesuh Khrih a rak ṭum lai. Cu dih hnu ahcun zungzal nunnak ah kan luhpi ko lai ti kha a zummi kan si. Cucun Israel le Khrihfabu timi zong kha kan thei dang lo. A hlei in Biakam Hlun i Israel miphun ca i rak chimmi vialte, profet pawl nih an rak chimmi vialte kha Khrihfabu cung tu ah hin a tling lehlam tiah a pommi kan si. Khrihfabu kha kan hnu zong ka chimmi parenthesis tiah ka timi. Chikkhat te Pathian nih Israel pawl nih Messiah an hlawt ruangah Pathian palen kha hong pial i Khrihfabu chung a tla ti men si loin Khrihfabu hrimhrim hi Pathian plan ah rak um ciami le Biakam Hlun zong i an rak chimmi vialte kha a tling te lai i Khrihfabu cungah hin a tling cuahmah i a hlei in Isaiah 11 te hna 65 te hna meheh le tu le chiandeih hna an tlong ti le te lai timi vialte tu kha khatlei kam i kum thongkhat pennak um lai ti a zummi pawl nih hi kum thongkhat pennak chung a tling te lai ti an ti lio ah khan kan nih cun siloin khi van thar le vawlei thar eternal state tu ah khin a tling te dingmi lawng te an si. Biakam Hlun i Isaiah nih a chim chungmi vialte hi vawlei cungah a tling kho lo dingmi vialte kha khi van thar le vawlei thar tu ah khin a tling te lai tiah kan nih cu a zummi kan si. Phundang chim ahcun kan nih hi covenant theology ti an ti i Pathian nih Khrih a thisen in biakamnak thar a tuahmi chungah a kalmi kan si. Pathian nih biakamnak a tuah timi biakamnak tu kha biakam hlun in biakam thar ah hon zawtmi kan si. Khrihfabu timi zong hi biakam thar lawng in a hung chuakmi sihmanhsehlaw biakam hlun zongah Pathian plan chungah a rak um ciami si ko i tampi prophecy an tuahmi an rak chim ciami chung zong kha hi Khrihfabu han tling ko tiah a zummi cu kan si. Cute cu hon i dannak te si. Bawipa nih ram ti si ahcun a caan donghnak ah si dah cang lai, Jesuh Khrih nih caan donghnak kong a chimmi pawl cun biathlam zeitindah kan rel siset awk si timi vialte kha kan chim ṭhan te lai. Bawipa nih nan zapi thluachuahnak pe ko hna seh.